Bishop Okane Xhalabile, ndingumfundisi Jesus Christ Empowerment Center, but today I am the host of the Preacher's View, imbono zabashumayeli apha eMpuma Kapa TV. Ndiyakuthanda ukubulisa nokwamkela mphulaphuli nombukeli kaMpuma Kapa TV. Ndiyathemba le nkqubo siyiqala namhlanje is going to be a blessing in your life, and I'm trusting God that xa siyigqiba le program namhlanje uzabufumene okukhulu okuzimbono zabafundisi nabashumayeli. Khumbula abashumayeli nabafundisi banembono abazinika amabandla abo. Amabandla abo yi-community esiphila phakathi kwayo eye ibe nembono zabafundisi babo. Namhlanje ndizokuphathela abafundisi ababini balapha eGqeberha esake sithethe nabo kakhulu ngetopic etshisa kakhulu ye-illegal immigrants in our city, in our province, in our country. Andihambi ndedwa nje kuba besentshilo, ndihamba nabafundisi ababini. Bishop Ntanjana, ndicela tata uthathe lithuba uzibulisele uzazise. Enkosi Bishop wam, Bishop Ntanjana njengoba esitsho, uBishop Xhalabile, inkosi ba ndibe lundwendwe lwakho, ndibulisa ke nakubaphulaphuli bonke nababukeli beMpuma Kapa TV. Amen. Igama lecawa tata. Emthonjeni Family Church. Amen. Siyabulela. Omnye utata namba nayo uBishop Sefali, ngicela tata lithuba nawe uzibulisele. Mandizibulisele nami kubabukeli beMpuma Kapa TV. Ndingu-Bering Sefali, uBishop webandla leClose the Gap Ministries Motherwell. Nam ndilundwendwe namhlanje likatata uBishop Xhalabile. Amen. Apha eNqubeni. Siyabulela. Thank you so much bafundisi bami ngokuba nibe part of le program namhlanje. We cannot run away from the fact, Bishop Ntanjana, that abantu esibakhokhelayo, they make the community, and the community esiyikhokhelayo, in other words, bamelene nezinto imicelingeni ngemicelingeni kwi-community zethu. Ndicela for the next few minutes tata uBishop nawe Bishop wam Sefali sike sithetheni kancinci nge-views zethu thina singabafundisi kanye thina siyicawa ngale illegal immigrant that is happening. Siyayibona i-march and march, siyayibona ududula, siyayibona mabahambe, but what is our view thina as the church? What can you say from your view as a man of God, as a pastor ye-community bethakala zizinto ngezinto, wena as umfundisi, what is your view ngalento? Nkosi kakhulu ke Bishop, mna ndizawuthi okokuqala i-borders zethu xa ukhomsha kuthiwa zi-porous borders, so zinemingxunyo, akukho mthetho phaya, then abantu bayangena because akho nto wrong uba umuntu angene kwi-country but enamaphepha legally. Yeah. Nathi we have traveled eAfrica, singena countries nge-countries but sine traveling documents zethu. So we expect the same from everybody ongena kwi-country yethu, into yoba makabe namaphepha, because xa u-illegal you are not registered. Umzekelo uba unobulala umuntu akho zi-fingerprints, asizoyazi uba ngubani, uba ubile, uba ungenza nantoni na, because ufana nomuntu ongekhoyo kula country ube ukhona, ubenefita kwizinto zala country. But ke ngosefali mangendibuza pha kuwe tata, some people baze apha ngokusokola, their countries have collapsed completely, but decide ubaleka bazofuna amadlelo alihlaza. As umfundisi uyixolalanisa, how do you reconcile lonto uba mabahambe bokwenza ii-documents zabo ngoku beze ngokulamba nangokusokola? Ungayi-reconcile njani lonto leyo mfundisi? Enkosi kakhulu man Bishop alombuzo wakho. You know lento iphakamisa ingcinga ezininzi ukuthi more special thina singabefundisi. Because aba bantu ngabantu okokuqala bakaThixo, but kodwa ke nangona ke kunjalo isingathi kum lento ukuba ekunokudityanwa kakuhle, kuthethwe kakuhle ngabaphathi balamazwe, include inkosi, abefundisi, uhlalwe phansi kuboniswane, because kaloku ukumka komntu kwicountry yakhe
ngenxa yentsokolo abalekele kwenye country afike ayosebenza kuyo kule country afikela kuyo kukho imithetho yala country yes ekufuneke eyilandele ahambe nqakasana nayo imithetho yala country uyaqonda like masenze umzekelo ngoku ubavumbulula ukuthiwa ngoku mabaphume mabahambe uyabona ke ngokuthina ke njengabefundisi sine mixed feelings ngalento uyaqonda ingaskeke abantu uyaqonda because we don't know ukuba lo mabahambe yintoni into ababathi mabahambe abafuna ukuyiachieve kokuhamba kwabo mhlawumbe xa sibuye evenkileni sefali ndizabuza uniphansi uDr Ntanjana uBishop Ntanjana ndabuza apha kuBishop kwam xa sibuye evenkileni bana which elements zobudlobongela as associated nalento bana mabahambe and also which elements zobudlobongela esinothi hey man because of obudlobongela they are doing in our country mhlawumbe nyani mabake bahambe kancinci basikhwelele kancinci babuye sebebuya sekulungiswa sizayithetha ke lento xa sibuye evenkileni because ndiyafuna sike singene deep lento Bishop singayi compromising but abantu and also because we are the church and we know most of them one of the things abafika bayiqale in the city is the church most of them baqala icawa and it might come across as if sinomona kuba thina singabafundisi but what are we going to say and what are we going to look at that xa sibuye evenkileni ndicela sibuye address ezo topics ezimbini umfundisi wami enkosi kakhulu hleli no Preachers View Mpuma Kapa TV God bless. Inkqubo iPreachers View imbono zabashumayeli zimbono ezibalulekileyo ngoba zizo eziye emamandleni nakumarhamente esiwakhokelayo ithi ke namhlanje itopic yethu sithini singabashumayeli silibandla nge-illegal immigrants in our country, in our province, in our city. Bishop Ntanjana, before sihlukane, before sibheke evenkileni besithetha ngendaba yobudlobongela that sometimes those people that are coming in the country illegal bafumana sebezi part of syndicates zobudlobongela. Now some they almost start the church, they even start the church in fact bayenze lento be undercover ngecawa and ngoku xa sikhalimele ngangathi thina nawe kuba singabafundisi sinayinda inomona ukuphumelela kwabo uthini umfundisi kule ndawo? I think masiqale kulena into yoba abantu baza kwenye i-country be-desperate then babone i-weaknesses zala country. Yes. Because we are a Bible-believing country. Yeah. Again, nezinye inkolo ezikhoyo up. Just a brief background, into yoba qala i-attack yayinto yoba kuyovunyiswa ebantwini bethu. Xa noba utamkhulu wakho uthi khupha imali yakho yonke uze nayo izawumultiply. Yahamba xa izivelayo ezo zinto ezo kwanda befundisi. So you ask yourself baphi aba bantu bebe bevumisa qala. It means aba bantu ngokubanxibe enyiketsi. So that is why ke ngoku ukuza kulombuzo wakho intoba abantu bekwazi ukuthengisa drugs kodwa bezibizwa bangabefundisi bahijacke i-buildings kodwa besithi bangabefundisi babe khona kwi-drug syndicates where besithi i-territory yethu lena you know bekhona abantu abakidnetshwayo abadutyulwayo nabanye abazi-drug mules you know intombi zethu nosista bethu bathunyelwe ema-Brazil and all the likes you know It's always the case because if you look in our church members, most of them go mama more than or data. Mhlambi sefal uno ke wena uvele mfundisi wami from your side Bishop wami the view yakho as a person, what can be done to warn abantu basenkonzweni okanye abantu base sixokweni sethu against these illegal immigrants? Because what I've noticed is that ababantu bafika babe easy ukuba win abantu basezilandukeni zethu basezicommunitini zethu over and they make them babe ngakwicala labo, and once that happens it becomes difficult ngokuba bangancedakala kwabona because by part of the problem.
umzekelo my bishop iva kwa igama elibabizwa ngalo kuthiwa ngo my friend Yeah. uyaqonda so aba bantu nathi siyinkonzo singayidlala indima enkulu uyaqonda kubantu bethu over the pulpit uyaqonda emakhaya baba abanabantwana bacaciselwe uyaqonda because aba bantu bangene kakuhle xa bengena uyabona kule nto ibithethwa pha ngubishop Ndanjani. Take for instance you can go to Posmo ungaya eRoyal ngoku ungaya eMthatha prison uhlapha kuzuzichuche inantsika iprison zalapha kugcwele bona Because they've got a life better ngaphakathi etrongweni. uyaqonda Batya kamnandi, bahlala kamnandi, ba comfortable ngaphakathi etrongweni than emazweni abo. Can I give his stats? Yes, Bishop. Yes. Plus minus 20,000 yabo bakwitrongo zethu. Yo. Per day batya 450 million. My goodness. Abantwana bethu ngenyanga bafumana 350. yeah Bona batya 450 My ngosuku. goodness. ayibona Xelela uba umuntu uzawuthina ungafuna ukuhlala xelela ukuhlala nakwitrongo kulaa country. Kwilizwe linjalo. So really mna I don't understand naxa bebanjiwe kuqoba lungena emlonyeni ngaske babuyiselwe phaa because kuzawulahleka i-450 per day Of taxpayers. ebezinofeed abantwana Be-South Africa. How 20,000 of them? 20 Jesus. from other countries, 20,000. Imagine. Just coming from other country to commit a crime. Imagine. But Bishop must also spin Bishop. Let's assume bayahamba ke. Okay. Zithini shops ezibaziranayo. I understand even there Bishop. Bathengisa abanye babo ukutya okungarayithanga. Balala up, bavasa up, bathengisa up. Hygienically ba off. Masithi ngoba bahambe ke Bishop. What are we saying to those communities ngezandawo bebehleli kuzo? Bebezirana the shops that they were running. What can be the solution perhaps? Masithi my friend olapho uyabakwelitela abahlali xa bemkela usasa wabo ababhatale abafumana ukutya. Ukuhamba kwabo sithi makuthini ngaza shops? Bishop Wam, let me assure you into yokuba even before babe bayahamba bekukhona i-South African citizens ebeziqalila. In fact, the word spaza comes from black yes entrepreneurs. So originally, akhange From bafika us, nespaza yes, shops. It comes from us. Cha, I think xa kwixesha into yoba ngoku bafike babe ne-warehousing abanikwa istokwe bona kuthiwa nobhatala uphela kwenyanga At a lower xa wena price. uyowuthenga kuthiwa bhatala ngoku so kulula ke ngokumanyuva into yokuba nangu umuntu ozawupreferishwa nangu umuntu ozawukwazi uthatha ngetyala because uyayazi into yoba akana-pressure into yokuba uzawubhatala ngoku yena uzobhatala uphela kwenyanga. Funeka athengise aquba bhatali. Exactly. Ke ngoku sefal xa uyijongile wena from your view, do you think that is there anything ugovernment mhlawumbe in 1 minute angayenza ukusupplementa le nto ithethwa nguBishop Ndanjani asupplement abahlali xa besenza izipaza shops zabo? Is there anything that can be done along those? seqalile bishop Oh, seqalile ukuzama ukunceda bonke abantu abafuna ukuvula izipaza uyaqonda khona imali ekhutshiweyo uStella Ndabeni ngobelapha naye uyinantsike lonto yalomali le now ke ngoku iqekwa isheke kunye nathi to kickstart imile ibona bephuma ku kickstart kungena because recently before ndizongena ngoku apha eshowini bendise kaMvelihle yeah, iyaqhuba imatch March and March. bayakhutshwa bayavalwa abantu uyaqonda into endiyibukeleyo yinto yokokuba nababona bayaphuma kuyanjwe kumuvelwa to another shop uyaqonda bashiyeka ngoku abantu be-vulnerable baxakewo bazayokuthenga baqhela ukuzothenga apha Kwalapha ngoba khona yothenga. ayikho enye indawo Zininzi Bishop amngaqholanga into ezafuneka sizisombululile. Yes, Masibuye emva kwale segment, emva kwale advertisement, sibuye siyiqoqoshe lento. Le show izaba reach abantu afuneka iba reachile, ibanike information. Thank you so much. Stay blessed.
And I'm sure wherever you are watching this program, Emakaya, it is empowering you. I'm sure that it is feeding your mind so that you may know what is the view of the church about the illegal immigrants in South Africa, in Eastern Cape, and in particularly in our city, Gqeberha. You know, this Bukele Bishop all over the country as much and much. I didn't see anything do to Bishop Sefalba na Gqeberha ikhona intshukumo yenzekileyo. But Bishop, what do we say to the immigrants that are legally in the country, that are doing things legally in the country? What are we saying as the church? Okokuqala bakhona abantu abalegal and banida ukuhlonitshwa, yeah, because benze imithetho ye-country. Although abanye bange babufumene rongo obobulegal, so siyafuna nabo ba-investigate. Xa sithi babufumene rongo uthetha ukuthini, Bishop? It means banyobile, bathengile. yeah, bathengile into bafumanisa status from Home Affairs ke ngoku. Yeah, i-officials. So siyafuna nabo balandelelwa abantu abanjalo, but aba benze ngendlela right, then abahlali funeke bayihloniphe babambe umthetho. I think I want abantu ngaske bayazi into kuba asikhuthazi kubethwa kwabantu, yes, kubulawa kwabantu, kuthathwa kwezinto zabo, you know, but sifuna umzekelo ukona into ekuthiwa zi-low hanging fruits, yeah apho nomntana okwazi ukuvuna msinyane because isivuno ziyathinga. ingxaki enkulu ubona kukhona i-much and much into yokuba abantu abebesebenza egarage balahlekelwe ngumsebenzi, yes, kufike umuntu wa-offerishwa 50% of the minimum wage. Ezifama, ezivengeleni ku-shopping complex. So wena ungayazi inhlungu yala mntu uzawuthi onishi butyebi, but la mntu ebenga-onishi butyebi ebezisinto endlini, and all of a sudden kuthiwa i-South Africans zi-lazy. Umbuzo wami ntoba all these years before ufike bekurana. That's another thing, Bishop, that mhlawumbe usefala ngasincedezana kuyo. Kukho le term yokubana i-South Africans is lazy, azifuna uphangela, ziye zithi xa ziqeshiwe zibuye zisele zingaphangeli. What are we addressing about that, Bishop? Uthi Bishop Ntantala apha, this thing has been udala saphangela kutheni ngoku sekulezi kule generation. Ithi iqala phi le nto bulezi sefala? Ayikho lonto leyo, ayikho lonto leyo. Into eyenzakala kaloku thina uyaqonda singabale country and siyayazi imithetho namalungelo ethu siyawazi. Uyaqonda uyayazi ixesha lokungena, lazi ixesha lokuphuma, yazi ixesha lokuba it's a tea time now, and ndifanele uba uyabona nibephaniphinde nibuye ndizojonga umsebenzi. So lo yena usetyenziswa as ikhoboka, uyaqonda. Noba kwenzeka ntoni, mna uba ndonzakele phaa straight e-IOD, uyaqonda, and funeke ndibuye phaa ndiyowutsho enantsikeni elabor ndiyowukleyima phaa imali yokwenzakala kwakho emsebenzini as a legal person in the country. So aba bona banazo tu izinto ezilolo hlobo. So ithi ke ngoku i-view yam, uyaqonda, as umfundisi wenkonzo, mna bencinga mna kwanale into ethethwayo ngabantu bendawo yabo, nabo mabayithobele, mabahambe peacefully, uyaqonda. Njengoba besibona abaya bepakisha eMessina, uyaqonda, baphume peacefully. Ukuba ngaba kuvela ithuba lokuba baphinde babuye peacefully. Hey Bishop, akhona ibuhlungu njengobana ndingaqhalanga Bishop wami, enkosi kakhulu ngale views anayo. Akhona ibuhlungu njoba umve umuntu esithi noyika belungu nilwa black against black, chasing black people. What are you saying, Bishop? Sithini? That's the point that I was trying to raise, noba lo mntu ukhoyo ne uhlala kwi-suburb, lo mntu ukhoyo une-office, lo mntu ukhoyo uya kwi-private hospital, akayi kwi-clinics elokishini. Lo mntu ukhoyo abantwana bakhe
abathengi kwezindawo So my friend, zo my friend ukutya oko expired lo muntu utshoyo uhlala kwindawo ezibiyelwe ngefence so it's very easy akaphangela igarage akaphangela kwi-supermarket akaphangela izifama so kulula ukuthi siyeka abelungu. In fact omnye umbuzo wam uthi yena wenza ntoni ngabelungu uowna ntoni phofu ona IP mine yena yabo baba kabelungu nabo yabo yintoni le because uowna IP company yena enkulu eqesha abantu bakhe yabo so it's very easy xa umuntu esitya esendaweni ebhetere azenze bhetere ngabantu bakhe i-low hanging fruits zezabahlali aba bantu xa kuvotwa kuthiwa ngabantu abangathathi intweni ngaba kanye ilo hanging fruit zabo you know Bishop, if you notice izibhedlele zethu people of South Africa will not be able ufumana ibhedi esibhedlele sefala because ibhedi zigcwele izikolo zigcwele. Imagine in their own country. Is the system failing us? Nandizawuthi ewe I think nale point ibiraised ngu Bishop Sefali Castella. There was a support for foreign nationals more than us. How can ukhuphele abantu ekuthiwa xa bezawuqala ibhizinesi babaza ne-5 million? How do you begin to support them? Ufumana phi 5 million eqala ibhizinesi efike engene ngeflops ekhafini. So it means la mali baninzi abantu abafuna ukuvula izipaza shops bekumele babaya assistwa. Then la muntu xa ikhulayo lanto nokuthiwa ayini kwi-state se-supermarket ngoku phumani kwi-spaza shop niye pha faka omnye umntu wethu. Sefal, in 1 minute mfundisi wami, what can you wrap up and say kule segment yokugqibela kule program? Says as the church sithini ngaba bantu mabathini kuthini ekhantrini yethu? Izwi linye aba bantu mabahambe just peacefully bengakange baphathwe ngazandla kungakange kwenziwe into ichulu kubo mabaphume nje kakuhle bona mababahloniphe abantu endaweni yabo uyalona balihloniphile izwi labo labantu endaweni yabo 30 seconds Bishop wam. Ewe man, if we are illegal to country, even if nam bendisezambia illegally eBotswana bendizawubanjwa xa kuphele ezantsuku zam uphaya ndiphinde so akho nto intsha iSouth Africa ithethwayo engathethwayo anyway. So this is not xenophobic attack. No, siyabulela ngalamazi ndiyathanda ubulela kumuntu obukeleyo ekhaya ndiyathemba uyaziva iviews zabafundisi which are also the views of the communities esiphila phakathi kwazo. Asikho against illegal immigrants as the church. We are against the illegal immigrants, not against immigrants. All we are asking for ngokutsho kwabafundisi, let us fix the country. Let us make sure that you come back as a legal person uzofuna uphila for abantwana bakho, uzofuna uphila in South Africa, in Eastern Cape, in Gqeberha. And I'm sure Bishop that after this program sizawubafumana abantu abathi sifumene i-information es-empowerishileyo sayazi bana lento ayonto ayibobusathana on a biblical standpoint ayibobusathana basithi hey no ngenxa yokucollapse kwe-resources ze-country for your own safety and for your own good mhlambi ngake niyolungisa hoyi namazwe nani nibuye ke xa nibuye incwadi nizilungisile kakuhle. Siyathanda uthetha lixesha ndilibulele kakhulu bafundisi wami. Time flies andilindela abantu abezeliphele kangaka lixesha livele lapha phatheka la uphela. But thank you so much, ndiyabulela kakhulu ngokungazenzi ngoba nibe part of this program. Mayini sikelele inkosi baphulaphuli nababukeli beMpuma Kapa TV. It's Preacher's View, imbono zabashumayeli, and I'm blessed and I know that you are blessed as you are watching the program. God bless you. Amen.